الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axi no da xa kuɲo da xa xanta, kuɲinden do xantanden palle lenki araba, naxan xason 24, i gonu xa jatendi a 25 ɲani lenki. O taxu ti Allahu subhanahu wa ta'ala duŋayin kamma, na soro sikki na kun jaabi i digan xannundi, digan xannu ku benu kun ga kiɲoya. Na sababu ɲa, o ga da taxu filli dabari, vidéo n kamma, vidéo kebe ga kiɲoya, aywa, na ken vidéo garu benu ga noxo na kun garu bangandi. Yo dimma be taxin ga kiɲeya, ku soro sikki i bugu nan cefe. Aywa, i sehe xannu ku kiɲoya. Geda digamu benu koni i sefe xannu ku noxo, o warini digamu ku kiɲanda xay. Jabu be gana kito maxa, o wa jabu ke saxa ken kamma. Yo, alhamdulillah. Sere fanan ŋa, ken da ko nanti fasixi kebe ga sefe i kun vidéo n kamma, vidéo kebe i ga da wutu mawludu ŋa. Nanti fasixu ke a mi toxo ko, a mi bugura ko. Elleni kubenu ga da vidéo ke kita daxa beyi, i na hay numéro kebe ga da, aywa, darsunu ku wara, i na ken numéro, i na kaman tirindi, mi na katin toxon tunu, nin bugurantu, a do nga taxunu nuxu be, gelli nga Gaboya ma gelli nga Faransiya. Aywa, i nin numéro n xa kita. Yo, o na ti taxi fillandi ɲama kiɲe. Ken ga he daru tarata, ken ga da taxi fillandi ndabari. Ya, alhamdulillah, taxi fillandi ke lagaru. Nti ture ɲani. Nga Gabo jamane. Ndi numéro n kini taxi ke lagaru. Ya, alhamdulillah. Kebe gin turni nde ɲana kundu. Nke xoni maxanin tuwa. Nke maxanin tuwa, ndan xana xunte ɲimme xana tay nanta a wintu de. A wintu. Ya xanidu sankundi kundu ti yum murnu noxutana, a din noxunu sabu. Ya, o gana gi kenga, sere fillandin cefe ken ken da noxudun kulla xu digame ko. Ken ti ya ma jare. I ga gilli do batte. O ku gana hokoni dangani, i ku ɲimmen ta hokonno dangani aba. A da noxudun kulla xu, a da noxudun kulla xun kini, a noxudun kulla xu kebe haqiqa. A na fantengani gilli gana tigiti tay. A ti dangani i maxa giri do batte. I maxa giri do batte. I ke xoni ga kebe konni, sere kebe ga din ke darsu ke yanqandi daxa ke kamma, a maxa ɲangana ke dabarni wa i da kama ŋutu privé ŋa nanta maxa yanqandi daxa ke kamma. I da kama ŋutu privé. A da ke digame ko. Ya, alhamdulillah. Digamen noxonda a yimme ti kebe gani i daxanu ko i ken taru. I ken taru ni i daxanu no. Alhamdulillah, ken da noxudun kulla ko kiniya. Sere sikkandi ken ɲan cefe, a la to sefendi, ya a ken sefu ku noxo a da garun ko. Alhamdulillah, a da garun ko sefu ku noxo, ya garu ko hamunda na li kuɲa bangandi. O hamunda na li kuɲa bangandi. Awa gelli gare be a ga da ko kenni gare be a ga da saxinke yimme ya. Na ko nanti ɲimme duŋe tay. Nanti Nabillahi Sulaimani doron ma ke gundo ɲaadi. A ti ɲimme da ken ko nda sabatindi. A da gare koni ken koy. Darsu ke ma dallawo. Nda darsu ke dabar tenengen kota ya. Tenengen kota ngari ti Ibnu Hajar digame. Ibnu Hajar digame mpalle nti. Ibnu Hajar da ke digame riti ya xara digame ke a da girndi. A da xata bakkano. A ma sabatindi. O digame ɲa kiyay, a ma dallawo, xa sage katta xana tirinka, a xawa tu nanti a xa kira gare ɲa tifinga, i la dan ni kiyay, i daga moxon ni kiyay, Alla gando di kanda. O wari ni ke gare be a ga da tifo ya, o wari na digame. Aywa, ken palle, Nabillahi Sulaimani me doron ma ke xibare, ke Alla duŋeyin kamma, o wari ni sefa kamma, insha Allah. Nabillahi Sulaimani a doron ma ke, a na kitabun di kamma, tuwanu nda mani kuna kamma. Alla duŋeyin kamma, o wari ni ti kenga, insha Allah. Yo, katto garini, o garono Nabillahi Sulaimani doron ma ke xibare. Kebe gani sere hillandi ke, o da ken ken digamen ko, ken ken da noxudun kulla, o da ken ɲa kiɲandiya. A sere sikkandi ke, a ken ɲa digamun nangilo, a ken digamun daga o jonu sikki ay de, nga ma sanko, o jonu sikki an kiɲa, a ken bane digamu. A ti wajibi ɲeɲen kamma, mamurunte ɲeɲen maxa, na aywa vidéo ke sehano, ku benu ga sehe vidéo ke noxo, na kun numéro nu ɲamundu, nan cefe kattiya. Wana gara hoko, yo, ken bire an ga mundana, an da kaman na me fama, an nan xawa numéro ɲamurunu, an na sefe katta kaman. Yo, na ti ken tuwano feti kuya. Ken tuwano feti kuya. Hillandi, o ku gara vidéo n kita moxo be, o da kita. Aywa, ti hankan killu kuwayi. O da kita ti hankan killu kuwayi, fiyani fi kebe ga sanki. A sankiya, bawni soro mani me an da vidéo ke wari nke. Min ga da vidéo ke ɲi daga yugoy. Alhamdulillah, kella may ɲana nan to ko a numéro ŋuttu, o wa sefe na da. Digamen ta a ga sefe, a ga da sirebe kibaren ko a ga vidéo ke noxo, a kaman jikku feti ken. A jikku feti ken. Ya o gana giri ken ŋa. O na ta ken ɲimme hay ga sefe daxan kamma, ɲen xa numéro murnu ta, ani futunden bangandi nda, amma i gan xawa sefene ti ke duna su yanyo, xaramoxonu ku wuttu ta andi na me famu, xa ken xama ken dabari o, nta ken xa daga sefe daxa ɲa kamma. A digamen kenu ken noxuya. Yo, ken dangi halle, a ti xadi, aywa, n cefe min toxon ko, min buguran ko, min deben ko. Ha? N cefe min toxon ko, min buguran ko, min deben ko. O ti daru taxe, ndi numéro n kini taxe ke lagare. Yo, ken dangi falle, sere hana ke de. Vidéo, sefana hana ke, audio hana ke, ma sere sikkandi ke ani, nanti, aywa, maduŋe, i toxonu ŋuttu nan cefe. A rawa ɲana nti kama nuntu, min ŋi tu de xaxantaxundo, aywa, palama nambara ken ɲa ncigi ŋami toxonun ko. O na to ma kanu abada, o do kubenu ga xorome kamma i wa kentu. O do kubenu ga xorome kamma i wa kentu. Nga taxunu debe be yimme, aywa, n xarallemu yugonu, xarallemu benu, alhamdulillah, kallu ngora ko ngindi do men xa. Aywa, ken moxo ani debe ɲimme noxo. Kallu ngora nu ɲindangani nin xilli a nanti Modi Gajalla. Makkano abada, alhamdulillah. N toxon ni maxa kiyay, Modi Gajalla. Dina noxu muslahanti maxa tonŋo mbangandinde. Nta sere yaxe hayini, alhamdulillah, nga taxe weli serunda kentindi. Nga Allah ɲagana, ndan ken daga moxo be hay ken ŋa gantaɲa, du koye kamma gandaɲa Allah renne. Yo, ken gana girno nanti xoy, kubenu ga ɲi vidéo ke noxo, nga ɲi sefene, nga ni toxon ko. O na to kula da feti nan to gana ɲi sefene, sere xibare kamma wa kaman toxon konno. Finu filli, ken pito kula day. Hadamarenme, a vie privée, ken gani a jikku, jikku be gaya, o kula da heti nan to sefene ken kamma. O kuda kama ngare me kitati fobe, ken gani dina ke nukunga ta, o kuna kenya bangani. O ko hajunta ken. Ma sere be gana joppo, ken birenga kita kebe go ma xawa yan kanina kaman kamma. Bawni kebe gani tambu tuga ina Allah subhanahu wa ta'ala da ken dagandi islaminun dange. Ken gana girno toxon konne o la da fe. Ma sere be gano jongo ti toxon konne. Nke darsunun di na sere ŋutu ti toxon ŋa na ɲa kama min toxon ko sere bane. Nke lungari, ken ni Haydara bane. Nga na ri xibari be a ga Haydara kamma, a ga di ɲi darsu su di. Tafsiri ɲagani wa a ga di ɲi kitabe su kamma. Nga Haydara ŋutu ti toxon. An bana ken ga ɲa, ɲimme bane ga taxu nga darsu ŋutu. Na xanne ŋutu min ga jama ɲimme ya di. Aywa, nga ken toxo ke konni. A bonondinde nga boyen dangani. Donc, ken bire o kula da feti nanti, o wa sere toxo wutu, darsun noxondi, aywa, na kaman toxon koni, ma kaman gano joppatay. Ma kaman gano joppatay. Ya, gella xa gana ken ɲa xiri nanti xaxantaxu, o na ti xaxantaxu fe. Alhamdulillah, o da banganda xa da nan to ma xaxe abada, o ma kanu abada. Alhamdulillah, o Allah tigana ken kamma. Yo, o jikkuragan kaxu ti faren ɲa ita, sallallahu alayhi wa sallam, bawni faren ŋa, a ken ɲa ɲa na sigi, serun do me naxa, a na ti, ما بال أقوام, serun la halan ni kanŋa. Aywa, i ga ke dabarni, na ɲi faren ga rini sefe ke be kamma, sere be ga ra dabara woto. Allahu subhanahu wa ta'ala yimme wa jaragindini Qur'ana noxo na ɲa ga ra ke be jaragi a ma wutu ti toxo. A wa gilli kunŋa Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, عبس وتولى أن جاءه الأعمى. A di yaxon xitindi, a di falle koy dimma be hinkinten ga ri. A ma sere toxo kono, xa bane su wa tu nan ta na do fare Muhammadu ya, sallallahu alayhi wa sallam. Ken moxo ani faren ga da yugon xayi, nan ta daga jakkanun ka huma me, yugo ke ga ri. A ti faren dangani, aha, an ga ri n xayi nan daga sadaxanu benu ka huma me, a xa xallen ni ke yi, xa ke sada bane kundu kini ke yi me duran xallen ŋa i ga da duran kini ke yi. Faren butu a da jaman gangu i ri, faren ŋa a sigi jaman do me naxa a da xutuban xara. A ti serun xibaren ni kanga, seru ku be no ni xay o gollen ŋa, i na ri nan taxa xallen ni ke, ke ni ke me xallen. A kama may taxuni faba kandi, mi ma kandi ma a kuye ke gallay ba. Xare sallallahu alayhi wa sallam a kota da ke dabari, a ma yugo ke toxon ko. Na ɲa a yimme an da yugo ke sugandi na xay. A kundi menu gabu ɲaana faren xisanun noxo, o ku da xanta me ti toxo do jammu do debe ayi. O do, o da xanta me ti kenŋa. O da xana me ya, a xa digan xanne be ga kiɲo ya gari ŋani na ken garanta xum bangandi, ken ŋo ku bakka. Ya xa xawin ketu. A xawin toxonto, a xawin jammunto, a xawin buguranto, a xawin pabato, a xawin mato, a xawin xabilanto. Ya ken bire kita, a xa ku ɲaga na jonŋe nin ke toxon koni. Ya alhamdulillah. Taxi be gari ni ɲa ken palle, a xa na ri bugu hinun ceda. Inshallah. Bara a xa na ri bugu hinun ceda, Allah dunŋeyen kamma. Ya xo kun ta sere joppana ti toxon konne. Aywa, n xa heti sere muxunte gani Soninkara lenki, alhamdulillah, n Allah tigana ken kamma. N peti sere nanti muxunten ni Soninkara, alhamdulillah. Har lenki darsu lagare, min ga di numéro n kini, inshallah. Sere be digame ga na maxa na kiɲandinŋa, ke maw, ke babu kamma, ke xibare kamma. A kaman nan bismillah, n da wa gemme, inshallah, se xanne di. Yo ga na ki kenŋa, a xinŋa, a da koni nanti, kebe gani wahabiyanun ŋa, a ti wahabiyanun ŋa i bara mazhaban cuya. A xi kanu Allah yi de. O kuna mazhabanu ɲa kamma yi de. O na mazhabanu ɲa kamma. A ga kumenu xilli wahabiyanu, nti kunɲan tigi ti mazhaba ke yimme, mazhabanu kuy. An ga da kebe xiri nanti Muhammadu bin Abdul Wahhab, wahabiyanun xirse, i kananke nanti, a ken do Bukhari, kamo kabi sine mera wa ɲini do mena. O nan tan digame ke mini tonŋu ŋa, n ta rono ken noxu jagande ŋa fina. I ya xanke ŋa tarixa be kamma, ken ŋa ni Ahmadu Hamawullahi kille ke, Cheikhna kille ke. Aywa, Muhammad bin Abdul Wahhab sare maga birene maga fatini na ni Cheikhna ma bange. A xa kun xa tigi ti Cheikhna yi, sere su digamen ta xa maxa maga nta ti a xa tarixa ke. A xa tarixa ke. A ɲeme. Ku hilli di, ko xan xallen nan xawa wuti. Kebe xallen ni daru, serun na hinna birene ku benu ga da ŋari. Kebe xa a fatiye, seren ta birene ɲanxote ke kamma, kebe ga tini ke yaxen caxa kamma, an taxa, ken kiren taxa birene ɲanxote ke kamma. Ku hilli di kan nan xasa, ku hilli di ko do tonŋu ŋa xatin nan tinta. Cheikhna ni daru, daru ay. Daru taxendi, Cheikhna ga bange sine be, a ga fati sine be, a ga ra sine haqqe be birangi ɲa ke kamma, o da ka, o da koni, xasa ke kattay. O ga na giri kenŋa, an ti wahabiyanu ɲaɲa nanti tonŋu, i do sere be ga ma me famu haqqar lay ta, i na ti kafiri ɲani, i na ti an karinden dagante ɲani, kundu do kundu. Wahabiyanu jikko yeti kenŋa. An ga da xa du dambintaxu katti ahlu sunna wa jama'a be, wallahi a xa heti ahlu sunna wa jama'a. A xa daga killen da ken bangandi, toxo be ga saxa a xa yi ken toxo da bangandi, a xa yimme ga duŋe ti toxo be. O ko xa wati no dangani wahabiyanu, o yimmenu ma ta xa da xani, o ni wahabiyanu yi de. Xo ga da ŋara xa ga da wahabiyaxun toxon caxo yi ti sababu be, ken ŋa no o ga tigi ti dina ke, xoy faren ga di saybanun xaranŋundi moxo be a ɲeme. O ga ti ya fofo ga ma ɲa dina yi faren kiyen di lenki ken ta ɲaana dina yi Cheikhna kille ke be ga xa ma xa ya xa ga tini Cheikhna xarlen maxu. Ke kille kundu a do faren xaranŋunden ŋa me soxini, o da xa do me na xa manxaŋen cu hay ke yi. O da xa do me na xa manxaŋen cu hay ke yi. Ke Muhammad bin Abdul Wahhab be an ga da la katu, o kun ta fasandi na da. Bawno o la da heti nan fasandi, hadamaren xotte dangani, hadamaren jaati dangani, o ga fasandi ni sere be da ken ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a do fare Muhammadu do daga kille ke be gari. Ya xa ke be gani hor jukken noxo, gellanken tuwaxu ŋa ma kiɲe nan tuyini. Gajaŋe ke be ga ɲa mi ga Cheikhna raga. Ma Cheikhna renmun pilli ga toxo ken gajaŋe ti. Ken gajaŋe ga ɲa, a ga ɲa debe be Cheikhna may ken debe yimme a kota. Xa da lettre an cafa, lettre ke noxo digame be ga di n ke tan ken tatu. Ndi Cheikhna da lettre an ɲa safa nan bari bakka kubenu ga giri, nan daga na gajaŋe ke dabari. Cheikhna xarallenmu, a xananu, kubenu ga ɲi fasandina da. Gajaŋe ke ga ɲa debe be, i do jama ke be ga ɲi me hutunu. Ken jama ma giri na lexenu Cheikhna xarallenmu ŋa. Ndi Cheikhna xarallenmu ɲa giri na daga xenu ku ŋa. Manke ma ken tarixun xara. Xa daga xa yimme, a xa yimme xisonu ko hayta. Nti me na xa kun xisonu kun ken taxa wari nga kun kon na xa dangani me. Nuxu be a xa jaragi ngari a xa na ken ɲa bihindi. Na ke nuxu kon ni mani an ga da wahabiyanun tuhumanti hori jukke. Ke nuxu yi kundu, ke gajaŋe be ga ɲa ma Cheikhna ga rage ta sababu. Cheikhna fasandanu nda xananu ɲa giri nan daga xenu i do kubenu ga me famu famiye. I ga me famu famiye. I ya giri nan daga xenu kun. I ya giri nan daga xenu ken ŋa. Cheikhna da lettre an cafa nanti i da n ken golle be hay ken ŋa, i takken tari, i bari, i bari nte ɲaana bakkiya bawni i ke daga killen peti ke. I ke daga killen peti ke nanti nan giri nan daga xinu seruna. Sone dan kelle tara, a sawunte ɲani. A sawunte ɲani. A dan kelle tara be a ga da dinga. Anda hamu. Serun ɲimme te, tarixu gumu ɲimme te, ku benu ga sukke do Cheikhne xibaru ŋa, na xibaru jaga fonne na tu. I ti, Cheikhne dan kelle tara be a ga da safa na koy nanti tonŋu, i barinte ŋa bakka ku benu ga giri nan daga xenu na ke gajaŋe dabari, horen ga juxay, serun ga karay. I ti kelle tara ɲi ga n xawa ɲana. Aywa, xanjondi foya Cheikhne do, aywa, ku benu ga da raga, i na tu nan ta takken gadi. A xa da ɲi haju ɲana Cheikhne, ku benu ga ɲomar na waxati français nugu, i kun xose ɲani jama dunke sere su yi. Sere su jama nga be nga da mbatte, an ga ra watini jama nda xa giri xa taxu, i ga ndi ga melle gana, a ma i ga lingi da. Ken dangani ga da tuwanu benu do, xirsu benu ɲo, o taxu ku noxo, kayini taxu tananu, i jonŋe na kuɲa bugu. Aywa, birantaxunde, u ɲi kamanu laga ni do jama ke hata bakka me. O Cheikhne raga ma xon. Donc, ken nuxuya, nan cimmandi nanti tonŋu, a ga benu ga tina xa ni Cheikhna xarle mu ŋare. Ku benu ga da xa sama hi ke, i yen giri nan daga kenu banu. Ken cabatinte ɲani. An ga na tinna safande lagana yanqandi, katta ŋa ŋa yanqandini, an ŋa safande ŋalle, an ŋa xarana. Ɲimme digame. Donc, ken ni noqu baane, na koyi an ga nanti, a xa kunŋa, a xa joŋe, a xa ga xenne tananu ŋa, tananu ku benu, a xa digame me famu aqida. A Cheikhne yimme, a xose ɲeɲi ken ŋa wa, a kabandi bakka ken ŋa. Ken ga na girno, Cheikhne xaralle maxu, mona ti Cheikhne daga kille ke, a bugu bakka Tijani gankaxu ɲa di. Cheikhne daga kille ke bugu bakka Tijani gankaxu ɲa di. O ku taxe ke di, kan daga kille baane nda ka hanŋutu nan xenu serun ŋa, o n ce ho ku taxe ke kamma. Nan xenu serun ŋa, na xa forcé, na xa karaba, nanti forcé fo a xa na irdu ŋutu wa, fo a xa na Tijani gankaxun kille ŋutu ya. Tijani ganko ɲa ni. Ha, Cheikh Omar Futanke nga giri Sénégal na li o ku taxu ku di, tiri jihadu. Cheikh Omar Futanke Tijani ganke ɲa. Aywa, a ga giri taxu ku yi na lo ku banŋe ke ti keri jihadu ŋa. A da ɲo ku debu ku Soninkande, o Soninkande bu ku silaminu ɲa. Hullu benu ga taxunu o maxa Mali noxon di silaminu ɲa. Kahirnu maɲi. Alla wa debe yugo ɲini sere wa di tonŋu a hajun ta sallem maxa ken bara, koy lenki ken ga kitto debun noxon di. N xo debu ku mu mancu ɲi silamin debu ɲe. N xa ken di moxo su a kelli tiri jihadu. Ndemi ke taxen dabarni duran kaseti. Ndemi ke taxen dabarni duran kaseti. Donc, a ken gari, a ri na silaminu ɲa gaja, na silamin debu ɲa raga. A ri na silamin debu ɲa raga. Aywa, a ga do kismanu do xoxonu ɲi daga kille be kamma, ken ni Maliki mazhaba ke. I aqida, salafu salihina nu aqida ɲa ni. Ahlu sunna wa jamaa aqida ɲa ni. An da fam. Haranda ɲa Asha'ira aqida ŋa ɲi yugonu maxa. N xo kismanu ku ɲi dina kulle, dina labante ɲa kamma. Cheikh Umar Futanke nga ri yani ti ke do jihadu labolli do jihadun ka halli. A ga da debe su ɲa xa ga ma irdu ke wutu, a da ken debe karaba, na xa forcé fo irdu ke a ga na ya wutu. A do kismanu gaja ti ke irdu ay de. Kenu kuy konda ko gaja. A xa tarixa gumu anda, sunna gumu gaja wa ma sunna gumu ɲanda xa gaja. A xa ga ro ke kitabe kurumba be, kitabe ke ma kita. Alla ga na dunŋe ŋari na koni, Alla komo siru dangani, xarallenmu dangani, ku benu ga kitabe ke muruni dangani na wara katten. A da ɲiɲi ga da kitabe ke, masalan koni ta, ɲimme xanan fi ɲalle ma Samba Jallo, a ti ke ta ke nan maxa kitabe ke xibaren koni sire da na koni ke dangani ti ay nga mundan na kitabe be xobo a do ke kitabe kurumba be ga bugu Malindi manxaŋe nga sigi day inta bana. Ŋari ni kitabe ke muru, ŋa lahidu ŋutu ŋa murunu Alla maxa, ti Alla dunŋe ŋa Alla ga nda lahidu ke timmanden newondin dangani kitabe ke ŋa darsun kinni gella dari fana ma dar lagare Alla dunŋe kamma son gan xannen di bani suna mugu kebe ga noxon. Insha Allah ŋa ken dabar. Alla ga ndo wunu fu. Yo, ken bire, ken kuy kundu, sere su gin terinkana, an ga honne tu Soninkara taxendi, an ga tunu nanti, hulan modi ndo ka hangari o taxu kudi jihadun ka hangari a da ɲo na silamaxu ɲa. A da ɲo almaminu ŋo maxa, o modinu ŋo maxa, o misidu ŋo maxa yi. O sallina, o no jonkoyini kimba kaɲa. O no yaxunun dabarniya, o no fofo dabarniya. N xa gari fo an na irdu ke a wutu, debe be ga ma dunŋe na irdu ke wutu. Maxandu torantan toxona na xaragana. A na xa gajanna. Gelli sere be ga na ti ay himpiti ken moxo ya o na ti. A ga daga Masina, Masina modi, a me hulleyani. Ken ɲa do tuwaxu naxa, ken ɲa Qur'anantu dinantay. Ken tan Qur'anan tanganden moyinten ni dinanta. Aywa, Hula Modi be ga giri Sénégal na liti jihadu. Nxa ma toxono. I gaja, ken tuyinten ŋa. Ken tarixunte, ken gajaŋe tuyinten ɲa yi. A ga xenu Masina hullun, Masina modinun ŋa, ken tuyinte ɲa ni. A ga xenu tuwanu benu Mali noxon di, a tuyinte ɲa ni. Donc, ken bire, an ga kun benu ga ni Tijani ganko ŋari, a xa lina silaminu lagani kari o taxu ku noxo mi kamanun ga nda duŋe, na mani ɲa na irdun ŋutu. Ke kunda a danxanaxu ɲa no kitten kamma. Fi muxunte fiti ken. Bawni, Cheikh Oumar Futanke nga tini ro jihadu ŋarini o taxu kudi, ken da ni soninkollo silamaxun di kebe ga daga na kamo segi, kamo kabi sine. Nde be duranta ke ɲana ken kammay. Amma jere nan futundi ken di, hoho millo ku digamu di an ga ro wahabiyanun tuhuma nanti hor jukkanu ɲani. Sere be di ga ma me famu i na ɲa kahiri ŋa i nan kari. Wahabiyanun ti koyeti ken ŋa, i la ra feti ken ŋa. Nke dan ken pay te no taxe ke yani. O taxe ke de, Alla nta an kitten ŋutu wahabiya be a ga ra sere hore jugo anta. Ya ko ku wo kitten ŋutu nan ta xa Tijani gankore. A xa do jihadu be gari da da ɲoni silaminu ɲa, a xa do kismanu, an da fama, a xa do kismanu karabani, bugu bakka i ga ɲi daga kille be di Maliki kitabu ku, na tariqan kiniya, na irdun kiniya. An da famu. Ken danxanaxu ŋo ma xa, tuwaxu ŋo ma xay. Ya, o ga na giri ken ŋa, aywa, an digame nanti, aywa, doron ma ke, faren doron ma ke, nanti gundo ŋa ya. Ya, gello ku ga ma soxu ken ŋa, o hi wo ma, xa xa kun caxunte ŋa. Aywa, sexene xa nanta warini doron ma ke wa ɲana maxa, an cefe kun kamma. Yona tandangani, an pay ga ra digame go koni digame ke be, haqiqa, an ga na ɲa haqaranti a ga ɲana sababu an ga sage nan palle. Ken digame ni kanga. An ti Nabiyillahi Musa guma, gundo ɲaɲay, guma duro heti. O na ti yabo, Nabiyillahi Musa guma duro hede. Alla yimme da tirnda an na mani ɲana tan guma ke yi. A ti guma ke i ni tamiso ɲa daga ni ta, i wa yitti dare ŋa, i wa ke ɲerendini, i tamiso ku dangani ti guma ke wa hinu tananu wi maxa. A ti wa tuwe tugene guma ke kamma, mana i wa jippena kamma, i wa hinu tananu wi maxa. Guma ke di a ga ma ɲa ke xay. Alla da ken guma raga na ɲa Musa dangani kawa fiya na xay katti Fir'auna ya ga na guma ke sida a ɲana samaqe ŋa. Samaqe ke be ga fontonno, samaqe ke be xore ŋani. Donc guma ke haqiqa gundo ɲa di, gundo ke ni kanga ken ni kawa fi ke be Alla ga da ro guma ke. Nxa guma ke xibare soro hillin tame kutanay bawni Allahu subhanahu wa ta'ala da guma ke xibare ko ni Qur'anan noxo. Allahu subhanahu wa ta'ala a da guma ke xibaren koni Qur'anan noxon. Musa guman xibaren ŋa kelli Qur'anan noxon di, soro hillin tame kutana kendi. Bawni Qur'anan ŋa da Musa guman xibaren ko. Musa guman ŋa Alla da ɲamara na giden katu tay jinfunti bakkay. Musa guman ŋa Alla da ɲamara na sida ɲa saman xoreya. Musa guman ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala da ɲamara da hangen katu tay hangen boxe killen bugida. Musa guman xibare Allahu subhanahu wa ta'ala da koni Qur'anan noxo. Ken ni bane. An giri ken ŋa, an ti Hajarul Aswad. Giden ɲani xa gundo ɲana di, o na ti Hajarul Aswad faren da digamen ko a ga ni kebe ya da ko, a da sabatindi. Yabo. Ya xa faren doron ma ke wo. Kan Qur'ana ŋa ya na kon nan dangani nanti. Faren doron ma ke xa gundon ni kiyayi. Ndi kiyayi nci ga, o ga bara gundo be, a xa ga konni faren doron ma ke kamma. Fo tana fede. O mbaray, fo tana feti de. A xa digamen da. An dan ke digame kundu de, kiyana sabatini nanti. Dalilun ta xa maxa faren doron ma ke xibaren de abadan. Dalilun ta xa maxa. Dalilun ga xa maxa xaritay. Musa guman ŋa ken xibaren koni Qur'ana. Ken ŋa se sere dangani dalilu. Aywa, Hajarul Aswad, faren da digamen ko. Ken ŋa se sere dangani dalilu. Ken ŋa na girno. Ken ŋa na girno. O da xa gara me kita do faren doron ma ke be. Nan ta ga na sere be kitten di silaminun cuwa rono ammaranden noxo. A xa na ken digame kitta minnay. Qur'ana ɲa nda ken ko ba. Faren pati se ɲa nda ken ko ba. A xa kunda ken ŋutu minnay. Anta. Ke ani ngati an da digame koni haqarante gana ŋa, an ga na taxu su. An nan xawa sagena an palle ke xibari. Bawni an da Musa xallen ko. Nke ga na an tirni nanti Musa guma nanti gundo ɲa de a dalilu, wallahi an ŋa Qur'ana ŋa yan kinni. An ŋa hadisen kinni. I xa sabatinto ɲa de. N ga na Hajarul Aswad xibaren ko. An da famu. An ŋarini ti hadisunun ŋa, an ŋarini ti digamun ŋa, ku benu sabatinton ŋa ni. Ya kita faren doro ma ke xibare. An do xoto liti hadise ya kebe ga gundon sabatindini faren doro ma ke da. Liti ken hadisu. An do xoto liti Qur'ana ŋa ya kebe ga faren doro ma ke gundon sabatindini. An do xoto liti ken ŋa. An do xoto xadi. An na liti Qur'ana ŋa ya kebe ga faren doro ma ke gundon naxu a ga ken sabatindini, a ga sefene faren doro ma ke kamma. Koy Qur'ana ŋa ya nga sefe Musa, aywa, guman kamma i moxo be. Allini ti dalilu ɲa. Bo dalilu ganta yi ke to o tigitini ti ken ŋa kamma. A ku ŋa na kusa da kuta xa yimme ɲa i na koni. O ku na ken lagaba. A xa digamen xa ɲaana Qur'ana digame kamma. A xa digamen ɲaana hadise kamma. Ngeti golle ma ɲemeno. Golle ɲemeno ŋa ni. Donc, o ga na giri ken ŋa, Muhammad bun Abdul Wahhab be an ga da xibaren ko, ya maxa Muhammad bun Abdul Wahhab do Cheikhne katume. Daru nda ko ni taxe, xa sage xa ndaga taxe ke terinkara, wa ɲaana ma kiɲa xay. Daru taxe fi gabe banga noxon di, Cheikhne me xibare fi gabe banga noxon di, Allah dunŋayen kamma. Cheikhne daru nda ko ni taxe ni nta ma kitabe toxo, kitabe kebe o ga xarana nanti Cheikhne kitabe wollo finte ɲa hay ken keya. Ken ma toxo. An da famu. Cheikhne ma ken toxo. Xa Muhammad bun Abdul Wahhab kebe an ga konno. A xinu Muhammad bun Abdul Wahhab da kitabu ɲa toxo de. Muhammad bun Abdul Wahhab da kitabu ɲa toxo mene. O na ra kitabu yugonu kunan dangani. I wa kitte kitabu gageranu ŋa. Dunanu kusu lenki i wa kitte kitabu gageranu ŋa. An ga ɲa duna jamane suyi. A kitabu ku wa kitte kitabu gageranu ŋa. A tirinkaba. A wa gelli Muhammad bun Abdul Wahhab kitabu wollo finto, na ɲa kitabu wollo finto nga buɲani siri. O dan ke digame wa ko innan to hayrini ho a konadi o ranta su konna. An ga na a hayi a kitabe ŋa no, kitabe kebe ga xilli nanti Mukhtasarul Insaf wa Sharhul Kabir. Kina kitabe ɲa. A kitaben xawanu ŋa ni ga xilli nanti Kitabu Mukhtasar Zadul Ma'ad. Ke kitabe kunde Ibnu Qayyim kitabe ɲani, a ga da kitabe ke, a ga da a digamu lagani kahuma me na ɲa Mukhtasar. Ken ga na girno kitabe ŋa da ŋa ni ga xilli nanti Salasatul Usul, ke kitabe tuyinte ɲani siri, mannan, malla ken ga hannati Al Usulu Salasa. Ke kitabe tuyinte ɲani xaralemu ŋa xarana siri. Ken ga na girno kitabe ŋa da ŋa ni kitabe kebe toxo ŋa ni Nawaqidul Islam, silama gunguruje finu. Ke kitabe wa ma xayi. Ken ga na girno kitabe ŋa da ŋa ni ken ŋa ni Kitabu Tawhid. A dan ke kitabe ya banganten ni ke an da darjan do toxon kita silaminun do me na xayi siri. Aywa, ken ga na girno xadi, an da liŋa nan daga kitaben xa, kitabe tana wa da ŋa ni, kitabe kebe toxo ŋa ni Kashfu Shubahat. A dan ke kitabe xa nafanten ni siri, fi ɲaxaminto yogo na ɲini, hadamaren me maxa dinan noxo, a da kun fi ɲaxaminto, yelleni a da wasaraxe do buguraxe ɲa serun da ŋa ni bakka kun fi ɲaxaminto ya, an ga na kitabe ke fa, an ga na fampo xoren kittadi. Kitabe ŋa da ŋa ni, kitabe kebe toxo ŋa ni Al Qawaidul Arba'a, ke kitabe xa nafanten ni. Kitabe ŋa da ŋa ni, kitabe kebe toxo ŋa ni Kitabu Usulil Iman. A dan ke kitabe xa nafanten ni siri. Kitabu Fadlul Islam, ke kitabe xa na a kitabe ɲa. Kitabu Masailil Jahiliya, a dan ke kitabe nafan xoren ni siri. Kitabe ŋa maxa ken ŋa ni Kitabu Sira. Xa dan ke siran kitabe kundu, Ibnu Hishamu siran kitabe ɲani a ga da talqis. Kitabe ŋa maxa, kitabe kebe toxo ŋa ni Hadiyun Nabawi. Hadiyun Nabawi ke, a xa ni kitabe ay, kitabe kebe a ga da talqis gelli Zadul Ma'ad Ibn Qayyim kitabe ŋa. Kitabe ŋa da ŋa ni, kitabe kebe toxo ŋa ni Shurutu Salah wa Arkanuha, sallen shartinu a da, aywa, a gombonŋu. A da salle ke shartinun da gombonŋu ŋa, a da kulla gani fatanpancini sharhu, aywa, sharhu mona kinte ken kitabe noxon di. Kitabe ŋa da ŋa ni Kitabul Kabair, junubu xoru. A ga kun bangandini, aywa, ken kitabe noxon di. Ho ho ga jatini silamaxu ke di junubu xoreya, bane ti bane a da suriti, babu nun noxon di, aywa, a ga na ri ti babu su ya malla junubu xore su ya, a na dalilu li ti gelli Qur'anan do ki, aywa, sunnan di, farin tunnan. Kitabe ŋa da ŋa ni, kitabe kebe toxo ŋa ni Nasihatul Muslimin. Kitabe ŋa da ŋa ni, kitabe kebe a ga da kenken xerexere ti Fatiha bane fasaren ɲa. Na Fatiha na bane fasar na ɲa duron kitabinne. Kitabe ŋa dangani, kitabe ke be ga ra xere xere ti la ilaha illallah fasare ɲa, ke kelma nafa be ga di, hadamarenmen ga ra wa, aywa, an du na hana tayi moxo be duna do laxara. Aywa, kitabe ŋa dangani, a da kitabe ke xere xere ti la ilaha illallah bane fasare ɲa. La ilaha illallah bane. Soranu yigonu xa fasare ŋa maxa ga ra kun kahuma me duran kitabe di. Aywa, kitabe ŋa dangani, kitabe ke be ga ra xiri nanti sittatu mawadi' min as-sira. Dingiranu tummi gelli sirandi. Awa hi xoru tummi ragana na kun bangandi gelli faren sirandi ken kitabe noxondi. Kitabu tanunu wa dangani, alhamdulillah, ga ma ɲa kuya xona xempe key. Aywa, a ken xoni da kitaben toxo, kitabu ku benu i ga xarne duna nuxusu, duna nuxusu an ŋa xubonten kitta Muhammad bun Abdul Wahhab, a da kun kitabu toxo. Aywa, Muhammad bun Abdul Wahhab kitabe, a ga da kitabe su safa. An ta kon nan dangani nanti i ke Muhammad bun Abdul Wahhab ti abada. A ga na ti misale korten paramunte ɲa na, a wa ra Qur'ana ŋaya ŋutu. Qur'ana ŋaya ke be ga koyi nanti korten paramunten. Aywa, a ga na giri Qur'ana ŋaya ŋa na daga hadise ŋa, hadise ke be ga koyi nanti korten paramunten. A ga ra fofo sabatindi kitabun noxondi, Qur'ana ndigame, hadise ndigame. Qur'ana ndigame, hadise ndigame. A kitabu tawhidi ke be banganten ŋa ni, ɲamunda Qur'ana ŋaya haqqe be a ga da riti kitabe ke noxondi na ka xada, hadise haqqe be a ga da riti kitabe ke noxondi na ka xada ŋa ni, ya xa waxatindi lagatin kitte maxa kati jagande ɲana ken kamma. Maxa kati jagande ɲana ken kamma. A ken kitabu, seren ŋa ni wutu, an ŋa ɲini nanti tonŋu, a ti nan dangani Alla ti farenti. Ken ɲan cigi, Endu jamane, ŋa ma sanko Endu wa ni de. Sere tuwana yugo ɲi gilli, jula yugo ɲi gilli, Arabu Saudi nan daga jula kun ŋa no. Miside yugo di, awa, ɲaŋana almami yugo darsun tirinka, almami ke ga na taxu tana Muhammad ibn Abdul Wahhab langana ya. Bawni a xibaru buru benu ga kiɲa i kun ŋa na ɲi tonŋu digamu ga fe. Bawni a ga ɲi xirinde ke be nanti serun nan bugu serun battendi, i na Alla bane batu, i na ɲa Alla bane dangani kome. Ken ta liŋa, aywa, har modin xirsu yugonu da. Bawni modinun po gabe i taxuwa duna kutte ke na xidmandi kattiya, i na xatandi kattiya, i hisu i na ari guwanke ŋa, lempi i na ranke ŋa, aywa, warjaxan xibari i na ranke ŋa, i hisu i lanke ŋa. Modinun po gabe ɲi ga taxu ken moxo wa di. Muhammad bin Abdul Wahhab, a wa gella gajaŋe na kuncu gaja. Hadamaren me teŋe Alla yi, an pajo moro Alla yi. A sababu nun tigi ti an nan kiɲa Alla yi. Sababu nu ku benu a ken gi konni ken ni, sababu nu ku benu Qur'ana ŋa di sabatindi nanti sababu ɲani, sababu nu ku benu hadise ŋa di sabatindi nanti sababu nu ɲani. Donc ken bire, Muhammad bin Abdul Wahhab ke yugo kundu ɲa langana i darsun kane, ke mu kebe ga gilli Arabu Saudi a watu nanti a ga ku benu konne a nta Muhammad bin Abdul Wahhab tuwa. A na mani ɲana hay ga daga Muhammad bin Abdul Wahhab kitabe ke a wutu kitabu tawhid, a ga da wutu, a ga watu kitabe su joppare sere be ga da kitabe ke kahuma me, i wa ken kaman toxon kondi nanti kati an da kitabe ke kahuma me a ya nda wollofi. Yugo ke xusa da ken xusura ga ni boxo ni kutu bakka kitabe ke yi, kitabe ke xusa daga joppata, aywa, tuwaxun digamen ga joppene noxu be, ken ga ni tawhidun digamen ga dagana. A gari a da kitabe ke wutu a da kini, aywa, tuwana ke, tuwana ke ga da kitabe ke fayi, ŋa ta ta hanan ni ke ay na fayi. A ga da kitabe ke fayi, a da dari hana hayi, a da dari hilla, ke kitabe mona kinten de. Ke kitabe ni kitabe sirey de. Ke kaman golli ke kitabe de. Aywa, yugo ke ta dangani, ke kitabe de, an xawa ga kitte kitabe gageranu kuy. Almami ke ti fo i na hera kitana ke kitabe yugo kita. Yugo ke do almami ke daga ken miside di. Ken kitabe xobere, i ga daga kitabe xobere, i ga da kitabe ke koyi, kitabe gaga nanga. Kitabe gaga nanti ke kitabe kundu a wa kitte yere. Aywa, a da kitabe ke hukurum bambu ganda da kini a da jongonko. Almami ke ga da kitabe ke kamma haya aya xenga a sahanten ŋa ni nanti ke kitabe wollo findanan ni Muhammad bun Abdul Wahhab ya, Muhammad bun Abdul Wahhab ya, ken da kawafi. A hay ga xusa da hi ke tonŋuntu ke noxu wa yi. A ti janxa wo kuɲi hokkon na dangani na ɲoma ɲatu. O ma siran xaranatu. A ga bire moxo be a ga ɲi fi be kamma o ma ken xaranatu. A kiɲo ya ta sere buru ɲani kundu do kundu ani ya o ga tigiti taya. O na ken ɲa konna a xa kun xa dangani Muhammad bun Abdul Wahhab. Xoro da xan taxu, a ga ni kebe o na banganda xa da. Ma ken ɲimme fe xoron maxa taxu. A ga da kitabu benu safa xa daga kitabu ku wutu, a xa ga na digame ɲa di digame kebe. Alla digamen pe, ma faren digamen pe. Ma digame kebe, Alla digamen ta ken koyini, faren digamen ta koyini. Faren sahibanun pe, a xa na ken noxu bangando dangani. A xa na ken noxu bangando dangani o na ŋari. A ken kitaben cu, a ga na sifatini Alla ti faren ti, a na ri ti Qur'ana ŋa ye ke, Qur'ana ŋa ye ke ga kitte sora be di, numéro be ga na a na ko, hadisan xa ken maxa. Bukhari, Muslim nu, nan daga wara Tirmizi nu, Abu Dawuda nu, a da kusu hadis nun ka huma mey, i kitabe ke noxon. E ken noxo ŋa na ke terinkanda na tigiti, e terinkanante o ku do Bukhari ho, o maxa dambintaxu katti Bukhari ya. Na ɲa n pay hasanini ke be da ken ɲa nti. Nanti sexene ga na ri, a na harami serun ŋa ɲan xote ke kamma i nanti Imamu Maliki ti, a Shafi'i ti, e digamen ta Bukhari do Muslim. A ken ɲa nexiya ke moxo di ni digamu ku gurja. E sexene be ga bange daru daru. Ken ɲa lini ɲan xote ke kamma, ku xirsu xoru benu ga dangi. I do faren muccen ŋa ma lato bakka me, i ga ra faren digamu lagani kawma me. Kun digamen ta xa konni Imam Malik. Imam Malik radiyallahu anhu, Madina almami, faren misiden almami, tannaxate sine nanti ken digamen taxa a wa haramini ken digamen, seren ti ɲan xote ke kamma nanti Imam Malik ti. Sexene ri ni mani tu dinandi, Imam Malik ga nta ken tu dinandi. A xa yimme na xa digamu kura ga xa ni xenceta. Ma tu ho ho ga barta xa haqqurun do tonŋu ŋallen na. Imam Maliki be, a ga xara seru benu maxa, ken ni a faren xaralenmun ga ra ku benu xaranŋundi. Imam Maliki do faren ɲimme naxa, mani me sineni, tammani me sineni. A ma gabo. Imam Maliki ga ra tuwaxu laga ku benu, ken ni ku benu ga ra tuwaxu laga faren xaralenmun ŋa. Sahibanun ga ra ku benu xaranŋundi de. Ku ɲa nda Imam Maliki xaranŋundi. Imam Maliki nta wa almamaxu ŋa faren misiden di tannaxate sine. Ni kitabe barkanten ŋa Muwatta na ken safa. Na diina moxo siren ŋa na raga na bangandi silaminun da. A ga kullini taxuwa nanti sexene ga na ri ta fillandin ŋa, ken Imamu Malik, a na harami ɲan xote ke sere kamma ŋa tini Imamu Malik ti. Imam Malik ti. An ken xa na sage nanti Muhammad bin Abdul Wahhab, Wahabiyanu wo ma xodu, aywa, dambintaxu katti Bukhari, wo do Bukhari naxa kamo mani me sine, wo do me naxa. Imamu Malik do sexene naxa kamo mani me sine, wujine do ho sine. Wujine, a do kamo sikki sine me, ma wujine do kamo hilli sine me, ken ɲa na Imamu Malik, a do sexene bangayen na. A xa nta xa digamu ku xencene. A xa yimme a na ho konni duda. A xa ga ma sefe o kunta ku konno. A xa ga ma sefe, o kunta ke konno. Donc, ken bire, o ga na giri ken ŋa, an digame, an ga ti, ima, ken ni sere sikkandi ke ay harsare. An ga ti nanti Bukhari, a da ko la katu, a da ko bonondi. O na ti an ke janka, an ke, amma xara yimme janka. Bukhari, radiyallahu an, Bukhari, rahimahullah, Bukhari da ko xaraga na la katu. Allahu akbar. Ŋa kitaben toxon kinna ŋa daga ken kitabe muru, Imam Bukhari kitabe sahante ɲani, a ga kitabe ke kappame na saha, ken da ɲa wu ŋa sino 18. A da kitabe ke saha Madina ya. A ga kitabe ke saha faren xaburan kara ɲa. Faren xabura senne ke kara, sallallahu alayhi wa sallam. A ɲi kitabe ke sahana no ɲa yi wurondi. Wurondi dimma be xaso ŋa na xura, a ga nore. A na ri taxu faren xabura ke kara ŋa, a ga kitabe ke sahana ma a ga dugutene kitabe ke sahande. Kitabe xore yani. I wa kitabe ke xilli nanti At-Tarikhul Kabir. At-Tarikhul Kabir, daga ke kitabe fayi. Ke kitabe noxondi, Imamu Bukhari da golli xore a ɲa di. Sere su ga ɲi tini nti. Sere su ga ɲi tini faren ti. A kama ŋa ni tonŋunte ya da sabatinda noxo kati de saxoron cere ɲa ni tonŋunte ɲa ni. Seru benu ga ɲi tini faren ti na ɲi garanto ɲa ni, Imam Malik ɲi lebun bangandini, fasixi ɲa ni, garante ɲa ni, a digamen taragen. Imamu Bukhari ga da yugu benu toxo liti kun kitabe, ken kitabe noxondi ni garantaxun bangandi ma duna ga ngiri. Hadise be ga na gu ken kama ɲa yi. Ma duna ga ngiri ga na ti ken kama ɲa nda ke hadise koni serun taxa ken hadise ragana. I wa tini ke hadise lampunte ɲa ni. Bawni kati wa hadise ke di. Wa Imamu Bukhari da sabatindi Tarikhul Kabirun noxondi nanti a kama ŋa, aywa, a ɲa jabatini hanken. A kama ɲa wuttu hanken. Jankan ke ma mustalahul hadis ɲimme xara. An da famu. Ilmu rijal an ke ma ken xara. Ken ga hadisu gumure, kun ɲa ni seru ya, seru ku benu ga ra serun garantaxu lagana bangandi dinan ta tuwanan coy. Manin cigi ya hadisu gume ga tini ke tuwana hulane ti kati de saxron cere he. La katundi do xa fefin da dangini dinan ta kenga, an na tuwana ɲa ra tuwaxun ka huma me ya, xa ga ma ɲa duntenŋe, a ga ma ɲa saxiron cere. A ga ma ɲa tonko nanay. Tonko nanu ku ga ra garen tuta, i kunta kuruna kammay de, i na bangandina, i nta xempene na ko bane de, i na sahani kitabun di ya kati fulane de, a wa garen kon. Kati hulane de, o ra nta hadise ŋuttu na sababu ɲa ke lebu waya. Aywa, sere su duntenŋe baɲanga, i ma ɲa n padise ŋuttu. Sere su ga tuyiti fasixaxun ŋa, an ga ɲaŋana junubunun dabarini, i ga ra ken tu, i ma n padise ŋuttu. Sere su yagu loxaxun ga tuyan maxa mana, an ga debe be di, ken debe, a killi hadonun ga yagunu ti xibare be, an ken pajunta ken da, an ga ken dabarini pamparapa, i ma ɲa n padise ŋuttu. An ken na ti Imamu Bukhari ma sere la katu, janka an ken ta Bukhari metu. An ta Bukhari metu. Daga tuwaxun babun pay, tuwaxu ke ba babu i ga tini a dangani ti ilmu rijal, yugun tuye. Ken babu noxo an ga ɲini ku tuwana konkonto, yugu benu ga yiti duntenŋu ya, i di kamannun dunten balaxu i da sabatindi. I kun ma xenpe nanti seru benu ga birene bane de. Har seru benu fatiyen palle i ga di digamu ŋutu ni jaga nan daga taxiya i ga da tu nanti a kamanga da wutu hanke ɲayi. I ma kura a kamanga. Har an da ɲa a kamanga fati kun kane sino tammi tam, a kamanga fati katti kun ga rini sefa kamma sino tammi tampille sine kenta sike ga toxono. I wa kama a futunde ŋa i wa bangandi. Nti kiyan cigi Imamu Bukhari kitabe ke ga ɲa kitabe hanan ŋa Qur'anan palle. Qur'anan palle a ga ɲa kitabe hanan. Hadisun kitabun cudi a yan cahanta dinan tasuyi. Duruwani. Bawni a telenŋonte ɲeni. A may duŋene battancere digame ragana faren xibare. An ga na ti faren ti. Na wuta ken ga ɲi birene waxati be nan daga wara faren ŋa i wumma lato bakkame buru. Bana ma lato buru. An ga na ti faren danke digame nda raga kati ay kati ti da raga kati nan daga taxu faren ŋa. Allah da tuwaxun kina ya ɲi kiɲe serun ŋa gi tirinkana bane bane a ga taxu sere be wura an pungu wujine hadamarenme. Garen ga na kitan digame kida na sige sekke a na sigindi nan diya. Aywa, na saha kati do kati da ke digame kinda de. Aywa, nan daga taxu faren ŋa xa a da wutu hankeɲe. A digame lampunte. A ga lampunte sababu a na ko. Hadisun tuwanon ni kuway. Donc, Imamu Bukhari, i kun ɲa ni serun ŋa seru ku benu, i ga da garunton do tonŋunton lagani bugumedi. I ga da tuwano lagani kahuma mey, tame bane noxondi i ga di kori. Aywa, juranu ŋa kun ga yanqa ɲeccun ga toxo kammonde. I kun ɲa nda kun joppa. I ya nda ken joppa na dabari. Donc, kuru ken nukuya, u ku ga na sere la katu lenki, o nta la katta nanti, an digamen taragene. O tiniya an ga da ke digame be xoni ko ke hiti tonŋuyi. O ku xallen ni keɲe. Yaxi kun xallen ɲeni i ga na kitan kamma ɲeme. Duna su a ballan. Duna tuwanun cu a ballan. I ga da hadise su ɲa an ɲa toxo ŋa yi. Hadise ke ma kite kara tana i kebe ga kaman digamen cembendi na ɲeme. A ga kempa kaman bani ay su i nta kempa di sere gana. An ga ŋalli wasana hadisun da'if, hadisun matruk, hadisul wadi, i wa mawdu, i wa ke su a safana. Na sabati nanti ke hadisi be hay ken ke haqiqa gollen taxawa ɲana tay na sababu ɲa kati wadi, kati telenŋonte fe, kati tonŋunte fe, kati fasixi ɲani. An ke na ti ti Imamu Bukhari nu kunda konu la katu. Kunda konu la katu. An ti Imamu Bukhari, a xa kun ŋa xa du dambintaxunu kattay, a xa kun ŋa ahlu sunna wal jamaa, a xa daga killen da a xa digamu ŋa n garandini. A xa daga killen da a xa digamu kun ŋa n garandini. A xinu, ke yani fonne ya, fonne ke be o ga ɲa saxa ku seru digamen kamma. Ɲamundana Nabillahi Sulaymani qissa ke ri ti nda lahidu ŋutu darsu ke joppade, xa digamun pay ga kiɲe ma 40 a do minitinu 3. Yo ga nuqu be, o ra nta xa ken kappa, yo ga na ka haysu a na hanga loxono. O na yampaye mura xasu kahumanton maxa xano terinka katti xumbane. Nabillahi Sulaymani qissa ke digamu benu ga di kitabun noxo, o na xusa da ken ɲa durantaxeya. O na xusa da ken ɲa durantaxeya. Donc, ken bire ku soro sikki benu digamun ga kiɲi ŋa. Sere hana ke ojo bane, sere fillandi ojonu filli, sere sikkandi ɲani ojonu sikki. Alhamdulillah, i jabunun pay keya. Yo ga kebe konni dangani harsa i min ke jabi de. Nke da tirninde ɲa wara katta xa yo. Nke ti nanti faren doron ma ke, nanti gundo ɲani. Gundo kebe. A ga na i sere be kitten di silaminun cuwa duŋe nan da i suwaro nan maranden noxo. Ken ga kitte kitabe be de xa da kitabe ke ko. Xa da kitaabe ke ya kono dangani. Donc, ken ga na giri no. Sere hana ke be ga sefe vidéo noxo, a ga xusa ti an ke ti wo wahabiyanu ku kumma ku xisanu xaraba. Xa tantallemmu ku benu ga ri na xa maxa wahabiyanu nanti wahabiyanu ɲa ni. Kumma ku xisanu tuwaba. Nda tirninden jonkoy katti ken kama ŋa do sere su ga munda na dema. Wahabiyanun kitabun xoni kuɲanda faren doron ma ke xibaren ko, faren ga ra doron ma ke ri kitten ŋa sababu be i da sababu ke bangandi. Axa kun torixanu ku kamma, axa benu ga hiti wahabiyanu ya. Axa benu ga nta ahlu sunna wa jama'a ndi. Aywa, xa da tuwaxu digame riti, tuwaxu ke dibe digame ŋa ga sabati nanti faren doron ma ke de. Gundo ɲaɲayi, gundo ke be a ga na i sere be kitten di, silaminun cuwa dunŋe nan dangani wa i su waro nan maranden noxo ŋa xa terinkana kiyai. An ku ɲigan xawarini ti ken ɲa, katta xa ga tini nanti, aha, fasixi ke be ga sefe, aywa, o vidéo n kamma, vidéo ke be o ga da dabari, mawludu ŋa de, a bakka minna, a numéro ni kan ŋa de, na ɲi haqiqa an ŋintu. An ŋintu, n ke sankunten tanga. An ŋintu. A kiɲe ken. Malla sere be ga ri ni sefe nanti, aha, yelleni ku kundu wahabiyanu ɲani, horjukkana andi ga ma me hamuta ila dan ni ken ɲa, i bonondinden gabo, i bonondinden ɲa hay keni, aywa, Mali noxondi. Ke su heci, kattanga ken cu konni de, ke be ga mura maxan ke darsun noxo, an ɲi joŋene na ken ɲa jaabi fina. Digamen ta darsu hillandi ke daru darsu, daru tarata. Taratan kota n ga ra darsu be dabari xibare ke kamma. Xa da ken tirinka n ga ra tirnunu benu jonkoy katta xay xadin jaabi kun. Ken dangi falle n ga ra digamu benu koni darsu ke noxo, a xa na buguti tuwaxun digame nanti tonŋu Modi Ture n ga ra ke be koni, aywa, a dan ke taxe noxondi tonŋu digame fe, xoy n ke ga ra ko nanti tonŋu, a xa digamu ku feti tonŋuy. A xa ga xa digamu ku tonŋun taxunu ti tuwaxun digame ke be. A xa na ken sabatindi. Xa daga xa ni n ke darsu ke terinka n ga na digame su ko a ga ra, n ga ra wutu kitabe be di na bangandini ya. Xa da xa digamu liti a ga kitabe be di xa ra bangandi. O na me jaabi ken kamma ma tonŋun ga nda bange soninkun dangani a do soninkon xa mukkanon da. O maxa me toxo ke sankuye noxondi bane su wilinŋun konni. Dinan piti ken ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala da faren ɲa xayti dinan ŋa, a da faren cugandi ya ni i linŋun bangandi faren da, nan taxa ga na munda ni ke Alla xoni dunŋayen kita xa n tinti ke ya, xa sukke do ke fare. O xa n cukke do faren ŋa fo tana fe, na kono raqqen pede, ken bane feti de, faren ga ɲi Alla batta moxo be ga ra, Alla batu benu ko yi sahabanu ko yo, o xa na Alla batu ken kamma. Seren tarini lenki lenki daru daru a na Alla bati moxo koni ke be a ma sabati faren di xaralle mum maxay nan to wa kella ga na Alla batte ken peti Alla batte. Na ɲi faren da jaxaserin kato i ken ŋa. Faren do xaranŋundi nanti, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Sere be ga na fo kurumban, fo kurumba saga tanta londo o dan ke dina di, na ɲa a ma ɲa di ken ni fo sagante ay katta kaman ŋa. Ke be ga ni nanti, la ilaha illallah ke wi maxay, bawni i vidéo yogo i maxay na ken ɲa konni, dimma bi ga kiɲe ayan fasaren ŋa, اليوم أكملت لكم دين. I ga kiɲe ke aya fasaren ŋa, i da xanu ke ta i na aya ke salaxundi ni bid'anu ku na tonŋondi ti ke aya ya. Nanti n ke ti Cheikhne do fori ma fo yi kum maxa ga ma a ga yi ti la ilaha illallah yi ba. O na ti la ilaha illallah ken ni lasli ɲa ken ŋo su maxa. Xa la ilaha illallah ɲaŋi moxo, o n xawa Alla batta tay kam moxo, o n xawa Alla duŋene murunu tay kam moxo, o n xawa du tintonini Alla ti la ilaha illallah ya kam moxo, o n xawa tigisini ti la ilaha illallah ya kam moxo, Alla go kisini. O da hay, o da xa hay keni me soxini ken ni xuwayi. O warini ken banganda xa dangani, dimma go ga na kiɲe ken vidéo ya. O da xa na me soxini ken ni xuwayi. Ken ga la ilaha illallah. Sere su ma tigiti ti ke an tarono arjanna. Ya xan tigitini tay kam moxo. An na Alla batta tay kam moxo. An tigitini tay ya koy faren ga da i sahibanun xaranŋu nanti n tigiti tay moxo be. An tigitini tay ya koy faren ga da ko nanti, aywa, o na Alla batu tay ke moxo di. Xanke ŋa na daga sigi la ilaha illallah sallen kane a ga na durumba me di. Alla da ken kanda minna, faren da ken kanda minna. Faren bire tampile do sino sikke, Alla nta digan bane ritini kitaben noxo nanti faren ɲi a ga na sigi sallen noxondi, katti ga sallina a di jama ke a di sahibanu ku, aywa, i sikki ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, an ta kit. Donc, la ilaha illallah, me soxiye be go do me naxa ken ni, aywa, la ilaha illallah, o ga n xawa Alla batta tay moxo be. Moxo ke be faren ga do xaranŋundi ken ŋa, o da xa na me soxini ken ŋa. A kunda ken ɲa wara, daru bane sererinte, ken ga ti moxo be a ga da ken laga, taxa ku ŋa la ilaha illallah, ragana ti ken ŋa, ti la ilaha illallah, a na a ku maxa hi kurumba heti ken ŋa. Yabo, la ilaha illallah yete o kurumba, xa ku ŋa da rondi Alla batten di moxo be, ken lo moxo de, ken ŋa lambati moxo de, ken ɲa ni fi kurumban. O warini ken bangandi, banganden po timmanten ŋa ti Allahu subhanahu wa ta'ala duŋaye, o na demaye murna ya gando tonŋondi xibare ke. A ga ndo tongondi xibare ke. Donc, ken biren ke dangani, katta xa ga bakka, ke fasiqi be ga sehe wo. Katta xa ga bakka a sefe a ma i toxo ko a mi bugura ko. Katta xa ga bakka kanuwa, ku benu ga sehe vidéo ke noxo a ga mi wutu ti toxonu. Xa na ke su toxono. A xa ɲirini a ta xa nin ke digamu ku, a xa na sabati nanti tonŋu n ga da kebe ko xafuŋen. N ga da kebe ko gare ɲaana, a xa na ken dabar ti dalilu. A xa na ken dabar ti dalilu. Ken bire kita a xa ga jaragi bi saqqin ke kamma, a xa na ken jaragi saqqin kamma. N ke ga na tu ta nanti tonŋu n ke a na futunden noxondi. A xa ga na jaragi su saqqin kamma yala basi wayi wa. Wallahi nde ŋa xinu, i warini ke darsu teren kay wa a sabatindini. Lenki qadiya yugo ɲoma xay. Kiite yugo ɲoma xa. Kiite ke a tirinde ŋa ware n ke hina n bugu n ke fa kamma. Mais n ga se fa kamma ken noxo a xi yugo, ken bugu a xadi hakarlan koni hi ke di, hakarla be ga ni tuwaxu ndi ga me ɲaana. Yo, ɲimme ga xusa sage katti kitabe ŋa nda ɲi tonŋu nanti ken ɲa sembenten ni, n ke ga ɲi kebe kamma, n giri bakka kamma, n xusa bugu daxan kamma, a na ɲi serundi na wari n ga ɲi ga da tirinde ke jaabi moxo be de. Ku benu ga di na wari xa tuwano ɲaani, n xaramoxonu yimmenu xani. A xa da famu. N xa ken noxo n ga ri na fitana famu, n bugu batten di, n ti a, n ti n ga ɲi sigira hana be kamma ke xibare di n bugu he. Ya xa harsa n ga jokki na xibare ke, aywa, na jaga kudon nan cabati fi bane kamma. Tuwaxun ni ke ay axir. Tuwaxun ni ke ay. An ga fo yugo famunu moxo yugo da an na futunde, an futunde na banganda n ga na an na giri. A xa kun xa, n ga da vidéo nu, audio nu ku hilli benu dabar, darsu nu ku hilli benu dabar, tenengen do taratan darsu, a do lenki araban darsu. A xa ga na fo be ŋa ra di nanti tonŋu, Modi Turen futundi, a da n ke kundu kitaben digame fe, a ga da kebe ko a ma wutu kitaben di, wa u har ken ga a ga da wutu kitabe be di kitabu gume ke di ken ɲa n futundi, ma yimme a ga ti Alla ti Alla ma ko, ma ga ti faren ti faren ma ko, a xa ga na kun ɲa sabatini nin digamu ku xata. N ga da tirindindu benu jonkoy katta xa, a ga da kun tirindindu jaabi. Ken palle ani kita xa na ti, aha. O ɲaŋi halle na Modi Turen jaabi a tirindindu. O ɲaŋi halle na digamu ku raga ni gurja ti tuwaxu ŋa. Modi Ture an da futunden dabari. An ɲi ga n xawa ku numéro ɲa mundu na an di n cefe. Modi Ture an ɲi ga n xawa i wutu ti toxo ŋa, amma i ga n xawa ɲaana xaxanteya. Modi Ture an ɲi ga n xawa an buguranda an toxo nda n jammun konno. Ya xa kun ma katinge jaabini, a xa kun digame ɲaata, a kanuwa, a mi wutu ti toxonun ŋa, a mi bugura koni, a ga nuxu be a ma koni. N ke daru n di n diga, n di n toxo, n di n jammun kona xarangani darsu lagare, ken moxo ani n di numéro n kini, n cimme nda wase ken. Aywa, numéro n pay sagene, i digame ga serebe maxa ni ŋutu. Na gabo ya 00241 77 11 61 61. A ɲime. Inshallah. N xa ku benu ga i ni n jaabi, axinu, n ke di n te ɲaana tay nanti wintu. N ke di n te ɲaana tay nanti wintu. Aywa, i me xa sumpuran ko ŋa ni n xanne mugu, i watu nanti ku benu ga ti, aha, ko bane ni, i watu co nanti di du sankundi a ken ga hi wa ke sehanatu. Aywa, nanti wintu heti de. I ni n kadun ko ɲimme no. I wi n pabanu tu, i wi n manu tu. Ɲimme fere. Bawne a hiti nanti koy seruwani wa jamane tana, n ke wa jamane tana. O na me kamma taxe ɲaani. Na xempe ke, Alla ga na dunge ŋa ni jabu mugu ko xibaru kamma, kummane taxe ŋa kita, inshallah, o na ri sefe ken kamma. Yo, ken bire, o na ri sigere, o na ti, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.